Hello, ripengrang. Na·simang namtokenggen angaba chanchia. Na·simangna angni namgipa agananiko, na·simangna anga pringnamko on·atenga. Ino ango comment ka·giparang donga. Dakemina anga ia comment-ko aganatna mo, joljol. Zenith K Sangma, bini comment-ara indake angko aganata. Nambejok bro, ka·saode angchiba ine bia comment-o angna janape seata. Dakena anga bini comment-na aganchakatna. Ia namjok, ia nang·ni angna indake aganatani giminba angaba kusi ong·a iako niksoe. Dakena nang·ni comment-na anga aganatna sika. Nang·naba anga dakchakgen, na·a aganata ong·ode maina na·aba angna dakchakbo aro angaba nang·na dakchakgen. Ian an·chingde dakchakgrikatsa mandede uinaba man·a aro gisikba bariani ong·a. Nang·ni comment-na iakosan anga agane nang·ko mitelatna sika. Da·o gnigipa comment-o Jewelson Sangma bia aganjok, nambejok inemina angna aganata bini comment-o. Dakena anga Jewelsonkoba pringnam on·atna sika. Maina biaba saksa YouTuber ong·emina an·tangni YouTube-ko dal·atna aro chuatna biaba krengenga gisiko. Dakena angaba bina dakchakatgen bini channel-koba. Mitelbea bini iako angna janapate aganatani gimin. Na·simang baksa Isol dongchina aro na·simang nokdango, nokdangna Isol donge dakchakchina. Na·simang sakantikon ia angna comment ka·gipa gimikan anga mitelaniko, angni namaskaniko on·atna sika. Maina angaba gital mande ong·ani gimin, namemingni kattarangko tarie agana man·ja. Dakena na·simang je ong·oba chakchike iako knatimbo mo. Man·oba, kattarang namja ong·oba, agana changja ong·oba, na·simang kema ka·pabo, anga na·simango mol·molatenga. Anga iakosan agane na·simangna patiata aro angni agananiko iano bon·ata. Mitela.